Hold on, hold on, hold on, hold on. Wow. Yama-mic ayeke. Sup, niggas? Hold on, hold on, hold on. 2 minutes on umascot. Eyo, lalela, salute, salute. Angithaka uyibambe lapho. Ekusemthaka uyibambe lapho. Ngikubonile ku-Facebook ngicinga uposta ngale bag. Kathi we ngasiqala isiphukuphuku isimema abantu emngcwabeni waso. Anyway, let's get it straight. Your shit is very gay. Let's get it straight. Lalela. Hey yo, lalela. You and your crew ain't nothing but a bunch of gay niggas. Last year you had a party and hired some male strippers. That's why you can hang with us. Elamaphaza nemeta hlahla ngenkemba kushiya ufisa ukufana nesilenda oyisona imini isidudla ngaze uzofuna ukubuka ubeke lama facts vela sobala, kodwa kumele wazi namhlanje mjita ngizokuthanda mascot freestyle and futhi ngiyabhala elo mjita uyahlanya. Anyway, let's get it straight. Salute. Time! Ayekela ama-mic. Time! Time! Give it up for umascot round one, bafethu. Round two. Mqingo. Yeka nama-mic. Ayekela ama-mic ngempela. Awunyusi mic lapho. Yekela anganyusi. Bezwe. Ngizokwazi ukuyiphatha kahle uma ukuthi basha acappella yangempela. Okay, Mqingo. Round two. Mqingo, round two, it's on you. Round one. Avubheda. Bengazi uzongidla ngamameka. Le battle bengamele ibe khona. Kambe kade sibheklisha kokuqala wathi ngekho vele, hayi angisakhumbuli, kodwa waflopa. Namhlanje ngikudonsa ngepipi sidudla ngikubambela umncane ngakhona. Noma ungathi awunamsebenzi, fana wisidwedwe uhlula nayindwangu yokukorobha. Fana wisidwedwe uhlula nayindwangu yokukorobha. Namhlanje so celebrate indlela wazalwa ngayo. Since wazalwa ngephutha lokuqhuma kwecondom, kuzodabuka ujazi. Ngokunqamuka kosinga noma uyithuna dayide ngiyasho ukuthi waphuma kwinhlanzi. Say it again. Say it again. Say it again. Nice, that's good. Inhloso kwangayona ukugabha isifebe sakho. Ukuthi mangisilalela singivusela umuzwa wombhede, ingakho ngashaya phansi. Angiqondi inqindi nasibhakela engikwazi ukuthi unswebhu ngamaphantshi akudala. Isimo simanzonzo. Ugula usindi, ulula ngithi abalapha sibazi sebafi inyanga iphele nesonto. Bengithi ugcwele sidom sokugcina naye imthwalo uyigobolondo. Ngeke ngisho ukuthi work iphasika uzoshaya ivesi elibusisayo uphume kerke. Hey, mama umfundisi, we dig right exoshe ka rainbow ngokubolisa amaqanda. I wonder kwenzeka kanjani ukuthi ube 3 months break. Round one, give it up for Mqingo. Sure, round one. Round two, mascot, it's on you, dog. Hey yo, hey yo. I'm not gonna lie and say this kid is whack. He's good, but I gotta prove that I'm still the best. So no matter what it takes, I gotta kill these cats. Ama-lines ama njengamaphara angenanembeza. These robbers will leave you dead. Hey yo, listen. Yazi ngizokubhubhisa qhawe. Ngisinema we movie ngizobukisa ngawe. Hey yo, listen, listen. I'm forever the king. My enemies want me dead, but I will never retreat. So for as long as I'm alive, all these faggots will bleed. I'm one hell of a G. If he owes me money, then I'm raping this bitch, taking his kids. You know why? Njengodokotela olaphi lenda. Nigga, my patience is thin. Hey yo. Yo. Ila mabhazi ahlanyayo, man, admit it. In this land of Egypt, I'm the pharaoh. No role model, but nginama stars angigayitayo. True hustlers. Ah, yo, round two, give it up for Umer Scott. Round two, going for Newton. Waze wangiphoxa. Ebeleni ngangicela isiZulu njengokudlala ngenkotha. Usuzwa umfazi wamamega khethu nesithembu samadoda karabu uyangibora. Talk that shit. Ngizokunika i-tip ngiqashulele restaurant izinto ngizenza nge-order. I-OLED ijabule kabi izokuthiwa ngizobheklisha nomascot. Hey, futhi liphatheke kabi kuthiwa ngizobheklisha nomascot. Wathi mntanami nali ithwini, ngcono ugwetshela i-drink and drive kulungile so ilanda amadokhethe ekhosi. Ngiyicrush kama wakho. Kade ungifica ngimbophele esitulweni ngangi-experiment 50 Shades of Grey, hayi ngoba ngangimdlwenguli. Ngibambana ney'cubu zomzimba ngiyidinga iy'thombe ngolunye uhlobo lwemthwebuli. Uyimpatha. Noma ebusuku ngaluka amagodi uvuke ekuseni uthi uqaqekile. Masikothu nesinyama ulayithile. Masikothu nesinyama ulayithile. Mangifreestyle ngishaya i-backstroke ngikulalela unyendle. Uthi uspithe ushit vele sonke siyazi ukuthi umasikothu unyendle. Uyigonqisela inkomo yomqhoyiso masuthi isibumbu siphethe ugidele umdlozane ngizogaxa uthayela uthi uyarufa phezu kwamathayeli kulungile ukheza. What? Shit. Yo, round two, give it up for Cleveland. Yo, round three. Say whatever is in your chest, nigga. Otherwise, we ain't got a chance to say it. Mascot, round three, it's on you. Hey, yo. Hey, yo. Nigga, you really wanna be my enemy? Two bullets. Brak. Brak. Man, this ain't gonna be a good Friday for his family. Fuck that. Hey yo, fuck that. I make my gun clap. Uslamashone. Le nsizwa yenza unyoka gqoka ustar black unyaka wonke baba mkhulu. Hey yo, ngiyakutshela ngiyafulaka. Mangena ngishaya umchaka. I-crew yakhe ngiyisabi. I can smoke ya niggas. Wayadakiwe lo dokotela wathi amamega yabulala. Some real shit. Yeah. Real shit. Or some real shit. Hey yo. Wow. Yo, give it up for Mascot round three. Round three, it's on you, dog. It's on you. That shit. Talk that shit. Talk that shit. Unyange lapha ngeimbiza ikafaka. Unyange lapha ngeimbiza ikafaka. Ngilizonda kabi impondo ngiligaxa uswazi kulamula umwaro. Ganja bars, nigga. Ganja bars. Talk that shit shit. Umqingo. Ngeke angakubhodisi. Ubuhloseni ungakathombi. Ubuhloseni. Ungakathombi. Wingrock yakho nethaphe kasiswayo yitshitshi ku right mosahlala ngentombi. Time. Abazali bakho bayizelelezi. Abazelelesi selelezi. Abazali bakho bayizelelezi abazelelesi selelezi saba ingcitha buchopho kwasala ugebhezi. Ungivale ezandleni ngizokunika intelezi enethukusezi nophaphele emfezi uyeke ukuchitha amanzi eright uthi ama-sperm. Yazini. Engadini yami ngitshale osisi bakho ngesahluko sokuthi bangivulela amathanga ngigwazela ibhece mshanami. Uma wakho angisamhlabi ngisaba upolish. Kiwi kiwi mama. Long time. Namhlanje olala ubayiwe emakhazeni sengikubelile indawo ku defreezer. Sidudla Facebook ku Facebook uthi ingozi ocansini kufanele sidudle ipeople bamba ngetwiza. Uthi untsofu nga romance ngokuhlaba amathekeni akhulele ukhuluphele nje ubiso lonakele usengeyimithiyo. Let him finish. Hayi kaqede. Ngeke besaqede. Kubeka. Show my face. I want charging my face. Hayi akujaja la, akujaja. Hayi akekho jajayo ngeke. Wathi Dala ngathi. Alo.